Jesus, amen. Oh, taŋ ji̱n bi ŋuaŋ bi dual. Ɣän jakä Kuoth bi riny buɔ̱mdu. Mi cä wä marɛ te mar ti leny mar luɔ̱ny. Kuth dee mi ca jɛ cɔl ɣɔw. Ɣɔw la bi dee. Ɣɔw cä ŋɛn ji̱n bi ŋuaŋ bi dual. Ɣän jakä Kuoth bi leny buɔ̱mdu. Mi cä wä marɛ te mar ti leny mar nhial. Kuth dee mi ca jɛ cɔl ɣɔw. Ɣɔw la bi dee. Mi ti ɣal kä cɔdu. Kä la dual kɛ ɣɔw la mari. Jɔwdu tekɛ cidi. Bɛ jɛ la dee wä kuay. Bɛ jɛ la dee wä didi. Rɛy ŋuani diaal. Kuoth Nhial thilɛ mi dee pa̱r kɛ ji̱. Mi ti ɣal kä cɔdu. Kä la dual kɛ ɣɔw la mari. Jɔwdu tekɛ cidi. Bɛ jɛ la dee wä kuay. Bɛ jɛ la dee wä didi. Rɛy ŋuani diaal. Kuoth Nhial thilɛ mi dee pa̱r kɛ ji̱. Tëkɛ mɛ jɛ kɛ Kuoth. I̱ cäŋ cuŋ in nhiamda lo̱k gua̱n tɛr. Ji̱n bi thol bi thol. Kuth dee mi cä wä gakɛ. Kuth gueyni diaal la dualkɛ. Kä mi cä wä yualɛ. Kuth gueyni diaal la bitkɛ. Dee kul dual kä ŋuan. Kä ta̱a̱ kɛ Kuoth mi leny buɔ̱mdɔ. Tëkɛ mɛ jɛ kɛ Kuoth. I̱ cäŋ cuŋ in nhiamda lo̱k gua̱n tɛr. Ji̱n bi thol bi thol. Kuth dee mi cä wä gakɛ. Kuth gueyni diaal la dualkɛ. Kä mi cä wä yualɛ. Kuth gueyni diaal la bitkɛ. Dee kul dual kä ŋuan. Kä ta̱a̱ kɛ Kuoth mi leny buɔ̱mdɔ. Mi ti ɣal kä cɔdu. Kä la dual kɛ ɣɔw la mari. Jɔwdu tekɛ cidi. Bɛ jɛ la dee wä kuay. Bɛ jɛ la dee wä didi. Rɛy ŋuani diaal. Kuoth Nhial thilɛ mi dee pa̱r kɛ ji̱. Mi ti ɣal kä cɔdu. Kä la dual kɛ ɣɔw la mari. Jɔwdu tekɛ cidi. Bɛ jɛ la dee wä kuay. Bɛ jɛ la dee wä didi. Rɛy ŋuani diaal. Kuoth Nhial thilɛ mi dee pa̱r kɛ ji̱. Oh, ɛ cäŋ wä wi̱i̱. Ji̱n bi ŋuaŋ bi biɛt. Ɣän ta̱a̱ kɛ juey kä min gey naath. Mi cä wä gakɛ. Te mar ti leny mar nhial. Duŋdi̱t mi ca jɛ col ɣɔw. Ɣɔw la te ni̱n ni̱th. Duŋdi̱t mi ca jɛ col ɣɔw. Ɣɔw la bi dee. Ɣɔw ɛ cäŋ wä wi̱i̱. Ji̱n bi ŋuaŋ bi biɛt. Ɣän ta̱a̱ kɛ juey kä min gey naath. Mi cä wä gakɛ. Te mar ti leny mar nhial. Duŋdi̱t mi ca jɛ col ɣɔw. Ɣɔw la te ni̱n ni̱th. Duŋdi̱t mi ca jɛ col ɣɔw. Ɣɔw la bi dee. Mi ti ɣal kä cɔdu. Kä la dual kɛ ɣɔw la mari. Jɔwdu tekɛ cidi. Bɛ jɛ la dee wä kuay. Bɛ jɛ la dee wä didi. Rɛy ŋuani diaal. Kuoth Nhial thilɛ mi dee pa̱r kɛ ji̱. Amen. Mi ti ɣal kä cɔdu. Kä la dual kɛ Malɛ. Yɛn ɛ wäl diɔk kɛ te guic te. Cɛ ilar mal. Ci lɔc tɛth kɛ cɛ yɛ nɛn, and I'm sure but ci lɔc tɛth kɛ cɛ yɛ nɛn. Message de wi̱i̱ kä män dee Gambɛla. Män Nuääri. A wä ni kɛ wunikiɛn. Ti kɛ dhol mi cɛ video de share, mi ci gaat wä thur kä jap jap. Message de bɛ dit alɔŋ män. Kɛn nɛy den di̱t lo̱ckiɛn kɛ ɣöö dee wä kä Matu, dee kɛ wä kä Jiɛmɛ, dee kɛ wä kä Adith. This time message de wi̱i̱ kä yɛ. Män ŋu ci tuɔɔk kä yɛn, yɛn män ti tɔ̱tɔ̱ nɛy thi̱n di. Mëë dan mi dee wä wä ko̱r mi ŋuɔ̱n ikɛ kuɛɛr. Man ni kɔ cikɛ nɛy jak. Ci nɛy wä thuɔ̱k yiër, ci nɛy wä ŋa̱r gua̱a̱r la gaat wä ŋa̱thin. La gaat ta̱a̱ nyuur dhɔriɛn kɛɛl gamandiɛn. Kɛ ɣöö wuni bikɛ tekɛ thi̱i̱dat wi̱c kɛn, wi̱c gaŋ kɛn wec. Ni wec in la gaŋ kɛ män kɛnɛ gaat. Män bikɛ nyuur bikɛ tekɛ kɛɛr kɛ gaat. Ɛŋu mi la riɛk mi jiɛn kɛ gaatkun kɛ wec mi lia̱a̱dɛ tuɔɔk yesterday. Kä nɛy ti nak kɛ yɛ ka nɛy rɛydun ti yɛn kɛɛk ni kɛ. Ɛŋu lät in yɛn nɛy ti ŋua̱a̱ŋ a tëk? Ala yɛ lar ɛ jɛ mi ciaŋ ŋua̱a̱ŋ a tëk yɛn ji̱ Gambɛlɛ. Ci nɛy rɔ ben nɛk ruac kɛ internet. Kiɛ guic yɛn ɛ kumɛ mi la kumɛ Gambɛl bɛ yɛ ben guic gaatkun la cal kɛ a dhorikun. Or what do you guys want? Ŋut ɛ jɔkun bä ɣöö bɛ yɛ ben guic gaatkun. Ko̱n gaatkun mi jiɛn kɛ ni ciëënikun wä ni kä jap jap ɛn daan. Yɛn mani gankun yɛn wä te gaatkun tekɛ ni min päl yɛn gal ruac kɛ jɛ wi̱c ca̱rä ɛŋu lut yɛn ɛmɔ. Te yɛn yɛn manikiɛn kɛ ɣöö gua̱nikiɛn kä päl. Ka guic rɛy wec, guic kɛn security wec. Jɔp di ji̱n ciek ɛmɛ ɣöö gatdu bi mɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ gaatku kɛn diaal ka thi̱n completely. Ɛŋu wä gatdu jap jap bä rɛy wec mi ci dak mi te lia̱a̱dɛ tëë piny. Kä yɛn i̱ rɛ luɔth wä kä Matu, wä kä Jimɛ, wä kä Adith, luɔt yɛn iŋu? What is your problem? Bia ni nanan moc kɛ high blood, why? Kän buny ni tɛm yɛn ti kɛn ni ti wee yɛ rol tɔ̱tɔ̱. Ŋäc kɛn ɛ Gambɛlɛ ti ko̱r amäni ɛn kän buny ŋäc kɛn. Ɛŋu gɔaa lɔ̱ŋ kä Adith ben thop ti kä jɛ. Ɛn lɛn wän ji̱n America mi dee ti kɛn America pak. Dee ka wa jiök ɛ go̱o̱r ci wec te ko̱r Gambɛl di proof poth run di yɛ email kä jɛ. Mi reason ɛn miɛth ticket dɛ. Ci Gambɛl tekɛ ko̱r and I can't go. Ɛ yɔ wi̱i̱ ɛ kamɛ kɛ email kä bɛ Google bɛ jek. Dee i̱ pälikä di wä. Kɛ ci wä kɛ wä ku risk ni tek du wi̱i̱ kɛ bi wä tek gɔaa kɛ mi ci li̱w cɛ i̱ dee ko̱o̱t. Ɛŋu ci tuɔɔk puɔ̱nydun? Why lɛ di ni ni ti tek mi ci kac wi̱i̱dun lak. Ji̱k yɛn lia̱a̱ lak a jiök. Ɛŋu lɛ di ni cië min tuɔɔk Gambɛl guic yɛn yɛ kɛ TV yɛ kɔn yɛ dee guic di kɛ Facebook. Lɛ di cië min lɛ rɔ rol buny. Cɛ dum guic yɛn yɛ kɛ TV kɛl anɛy cɛ dum cia te rɛydɛ. Nɛy dee ci li̱w pan, I do believe wä ciɛ kɛ kuny. They will never come back. Yɛn tëk, why do you guys behave like nɛy ti? I don't know. Especially yɛn man. Ɛŋu luth kɛ gaatkun yiër rɛy wec mi ci dak? Why? Ɛŋu la riɛk? Kä yɛ bia wä kumɛ, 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 kumɛ. Kumɛ cɛ yɛ bi nyian te nyikun. You have to take care of your children. Cɛ ma luaŋ cɛ duel lɛp ci luaŋ ben duel. Luaŋ ŋu bi bä go̱r rɛy te thädä. Kä I don't like luaŋ. Bi wek. Bi wek. Bi wä wä ka̱n cɔl. Ci cuɔk ci cuɔni. Ci ŋa̱c i̱ duel lɛp ci rɔ wä tɔ̱. Bi duel lɛp mi yɛn pi̱w la ji̱. Dee duel lɛ bä luth i̱ luaŋ kɛl lɛ ben duel ben wur wee duel kän ca dɔ̱ŋ lak luaŋ bä duel mi yɛn thuk la video. Män ni ŋuci ji̱ jek ciɛ mari. Ɔ yɛn Nuɔri in general. Yɛn i̱ di ci tem kɛ ti kɛn di luɔth kä Matu kä wä kä Jimɛ kä wä kä Adith. Gui yɛn a ba yɛ ben jiök tëë cua yɛ wee wec tëë liɛ. Kä yɛn män lɛny gaatkun te dee dun. Gat tiɛn ni kɔn. Mi gui yɛn ɛn bär tiɛn mi bi kɛn päl. Dhol tɔt nan ci ruac ki ji̱ wur nan ci support. Kɛ thok in ko̱r mi cɛ kulɛ rom. Dee yɛn kulɛ tɛɛr ko̱r. Kɛ dee yɛn kulɛ la̱ny ni gaat raar wi̱i̱ jap japä. Gaat bä. Wur kɛn cɛ rɛ mi cam keny keny, cam keny keny kɛn min cual rom. They just running around like Tom and Jerry. Why? Yɛn män Gambɛl, why? Yɛn män gan, why? Why? Ɛŋu ci lɔ tuɔk yɛ? Rɛy ko̱r rɛy wec mi ci dak. Ɛŋu leny kɛ gaat ɔ bi gaat leny yɛn ni rɛy teny ni. Kiɛ bia kun bɛ lem tu. Ci kumɛ cɛ na guic. A kumɛ ɛ kumɛ ciɛ cal kɛɛr. Guɛcɛ gaatkun nyuɔrɛ gua̱a̱th kɛl. Nyuɔrɛ gaat. Ɛŋu cia lɛl diaal wec la simple. Ciɛ mari ɛŋu lɛl lia̱a̱ ɛŋu loc ɛn la do̱ŋ aram. Ɛŋu loc ɛn diaal la jiök. Ruacɛ mi wëë kä yɛn män kɛn yɛn ti ci tɛm ŋuɛt ti kɛn ŋu a go̱r ma tu. Kɛ dup duɔ̱p ben Kuoth na wä na kui̱c ɛ rɛy bär. Ɛ jɛn cuɛɛr cuɛɛr run loc yɛn cia luɔth jäl, luɔth yɛn kä thuŋni, luɔth yɛn kä bɛŋni, luɔth yɛn ni ɛ ku jäl kɛ yɛ wäär. Rɛy ruɔl ni ci dak mi nɛy dɛ näk yɛl te yɛn kɛk lɛ kɛ. What happened to you guys? Ala yɛn mi cia ŋuaŋ kɛ lia̱a̱, ala rɛ yɛ kɔn ca ŋuaŋ kɛ lia̱a̱. Ci ni ŋuaŋ kɛ tëk. Palä ni rɔ näk. Bi nɛy biɛt. Ɛŋu la riɛkdun? Ala tɛr mi tɛr ji̱kɛ ti ji̱kɛ kɛɛl go̱o̱rɛ tit. Ɛ jɛn la duɔth kɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛn ta̱a̱n thilɛ wi̱c problem kɛn ta̱a̱n te wi̱c kɛ problem la cäätdɛ kä nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛŋu la riɛkdun? Ɛŋu? Wec mi ca tekɛ problem. You have to pay attention to your family. Ɛ wec mi tëë mal kɛnɛ bi thilɛ wec mal li̱en ka cäätdɛ kä yɛ ŋu ci yɛ ra ti̱i̱dɛ. Kä nyɛ la nak gua̱a̱k kɔandä, nak yɛ guäthni ma thuri, nak yɛ thok bɛŋni. Ɛŋu yɛn a jal? Ɛŋu yɛn a jal? Mëë yɛn nyuur ɛŋu? Wuni a jal, män a jal, gaat a jal. A bä lar kɛn bia tekɛ Gambɛl cia rɔ kɛ bo̱o̱rɛ. Ɛŋu cia riɛk rɛy tɛk gatdɛ? Ɛŋu cia riɛk kɛ gat maar ta̱a̱ kɛ la video. Mi relationship ci jiök ni pan ni jɛ cieŋ gɔ̱r relationship, please. Ka ɛŋu ku relationship. Bä ci ri lar lɛ. Yɛn a kuk relationship ni jiɛk thil meaning. Tuɔ̱c yɔt kä relationship ci jiök yɛ cien a go̱r. Ɛŋu? Gäkä bi kuɛth lɛ. Yɛn a kuk kuɔn yɔ̱ŋ yɔ̱ŋ ni ŋuɔ̱t ŋuɔ̱t ya pɛn kɔn i̱. Please gäk telephone, gäk messenger bä ci ri lar lɛ. Yɛn a wä mi go̱r yɛn a män wä wec mi däk. Cä last relationship mi go̱r. Mi wi̱i̱ yɔt a nyɔk bi cut lar. Yɛ ran ŋuɛny piny kɔr män wec wec a wɛ mi däŋ. Kɛ kuën mi yi lät. Wi̱i̱ yɔt a nyɔk bi cut lar. Luek rɔɔdu. Yɛn a ku kuën kuën yuɔŋ yuɔŋ ni yɛŋ yɛŋ la pɛn piny ben a kuëth. Ni yɛn tɔ piny ŋath ben a gɛr. Tuɔ̱c yɔt a nyɔk ti yɛ Gambɛl. Ban bɛ la ni kuën a naar i̱ car näk bän a kuën mi ŋa̱th. Yɛn rim naath ben a jiɛ nhial ci jɛn topic ben ŋä rɛc cɛ lo̱k. Mi wi̱i̱ yɔt a nyɔk bi lar bɛ ŋa̱c ciötdu. Cɛ ciötdu nɛn. Cɛ lɔcdun tuɔm go̱o̱r amän cia rik dun tuɔk rɛy wec cia kɛ nɛn why? Ɛ yɛn dee in tuɛth gua̱n gua̱n män mi kuay lɛ wä nɛk ɛ ken cop kän ciek cop kudu. Security first, your safety first. Ɛ jɛ cuɛɛr cuɛɛr wun ŋä messenger kɛ go̱o̱r män i̱ lät. Bi kuɛn go̱o̱r ni ciek bi kuɛn bi kuɛn bi kuɛn. Yɛ ku la bi ɣaa di noon. Raan i̱ nyɔk yɔt ɛ yɛn go̱o̱r män tiɛn cɔk go̱o̱r luek rɔ. Ɛ jɛn message in ben rɛy caŋ lɛ ji̱n wut ɛmɛ do luɔth ram ni ti wee kam Facebook de wee luɔth ci lar mi ran yi kueth. Cuɔ nyɔk yɔt. Cuɛ yɔt kɛ nyɔk bä ciöt lar. Ɛn a cuɛ lɛ kuän ni ŋuɔth ŋuɔth la ben a kuän ni män kä Facebook. Bi yu loc tɔ̱ wi̱i̱ nyuur i̱ ji̱n yɛ kuɛn. Kuɛn yil a ciek luaak rɛy yɔk wä ciek a thi̱n kuäthɛ ni di ci rɔ ko̱m ko̱m yuk i̱ ciɛ muɔɔri. Ti thil mi bi̱i̱ kä lany. Dun wa tɔ̱. Ba yɔt ni ciek ja kuäthɛ ciek ŋuan rɔ lɔ mi nään kä ba ni ben go̱o̱r ti cuɔ nyɔk yɔt kä. Bä kec i̱ walɛ ti min nyiɛɛrä kä yɛ. Ɛ jɛn message ti mi bɛ yɛn män Gambɛlɛ kɛn tin dee cuɛr cuɛr. Mi curä kä yɛn ɛ go̱o̱r kä Matuɛ curä jakä Gambɛlɛ kä mi ɛ Adɛth jakä Gambɛlɛ mi ɛ Yinjɛrɛ jakä Gambɛlɛ. Ti kɛn ni kua kueŋ kä ɣöl. Bia ci wuth di. Kueŋ airport ja kui̱ bär. Mi kɛn män mi nyier buny wi̱i̱ go̱rä ka kä Gambɛl mi nyier nuɔ̱ɔ̱rä ka kä Gambɛl. Nɛn te na cuɛr cuɛr rɛy wec mi ci da̱k a leŋu. Ci yɛn ŋuan kä ga̱n kɔn gaatkun nyuɔ̱ɔ̱rä kɛ gaat ya luny mi carɛ yɛ det thok gua̱ndiɛn. Nyuɔ̱ɔ̱rä gaatkun. Ala rik diaal ci nɔn bia duɔl wi̱i̱ kumɛ ciek naan tëëkɛ gaatkɛ ni ɛn gaatkɛ ɛn tämɛ ka nyuur yɛ mɛ ram jiɛn kɛ. Puɔ̱nyda kä security wec. Wut nan yal gal luaar wän bä ciek daa nyuur ɛ guic ɛ gaatkiɛn. Ciek gaatkun mɛ kɛ cal kɛɛr wa yɛn thi̱n. Kä yɛn rɛy wec. Ni ŋä kumɛ Gambɛl, kumɛ Gambɛl, kumɛ Gambɛl, kumɛ Gambɛl kɛ thaat. Nyuur ɛ guic ɛ gaatkun wec ɛ dak. Wec ciɛn caŋ ni Gambɛl ɛ. Kä Gambɛl ɛ tëë ta̱a̱ mi ca jɛ kä yio̱w. Kiɛ cä ka̱p kɛ yio̱w. Dee mɛk cuɔ kuɔn ɛ tëë duel. Mi la̱r ɛ tëë duel. Mi mi kä tekɛ duel. My water ka duel dee rɛ kä duni nan cual iŋu la few days. Kɛ ni tam dee tuɔk. Ɛ ji̱ cuɛr cuɛrun. Kua nyuur. Jɛn message ti mi nööŋ rɛy dhol naan ci support. Mi wee rɔ mɛ te gaatkiɛn thok yiɛɛr palä kɛn gaatkiɛn kä nakɛ. Lɛny ni puɔ̱nydu. Kɛ mi wee rɔ mɛ te gaatkiɛn da̱ŋ lan thok yiɛɛr dan. Cua ta̱a̱ ni wäth kä yɛn wun a bi jɛ thok yiɛɛr. Lanyɛ ni puɔ̱nykun kiɛ cua ko̱r bär bär kɛ kui̱diɛn. Kɛ manikiɛn mi lɛny kɛ gaatkiɛn kɛ wäär a wä thok yiɛɛr mi go̱o̱r manikiɛn. The end of my story. Ɛn yɛn go̱o̱r man diaal dee kä messenger raan ni ci yɔt kä. Nuɔ̱ɔ̱ri tekɛ kɛ ko̱r nyieny kɛ ja̱a̱ŋ nyieny kɛ bär. I'm not interested in relationship. Mi wi̱i̱ yɔt kä bi kuth. Wär ko̱r. Cuay ko̱r wun luc mɛ ŋä messenger. Ji̱ luth ni diaal ɛ raan ni ci yɔt kä. Thilɛ relationship mi go̱o̱rä. Ɛ raan messenger ci yɔt. Wiaa ko̱r. Mi wi̱i̱ yɔt kä bi kueth. Bi record gua̱r ruac kɔn thi̱n ti bi jɔw rɔ ben bi record ni ɛn ci ni ta̱a̱ puɔn ni diɔk. Puɔn kɛl ja gua̱a̱k kä cal. Kɛl in te ruac kä kɛl in. Bä ra record bi thur ti jɔc. Bi poth ɛ Facebook. Ɛ raan ni ci yɔt kä go̱o̱rä relationship, thilɛ relationship mi go̱o̱rä. Ciɛ ready kɛ kueth. Go̱o̱rä relationship dun jɛn ben rɛy jɛn kac ran kä kueth. Ɛ raan ni ci go̱o̱r. Ciɛ ŋä ready kɛ bä kueth na Facebook kɔr cɔn no. I'm on my break. Ciɛn go̱o̱r kɛ kueth. Ciɛn go̱o̱r relationship. Luek ɔrɔ. Wiaa ko̱r, wiaa nyieny ɛ bär. Kä mi nhɔk ni ko̱r ja̱a̱n, tëë gua̱a̱p bi Kuoth ji̱ wät ja̱a̱n, wiaa nyieny kɛ dɔlɔr. That's it. Ɛ cuɛr cuɛr piny na niɛn kɛ gua̱a̱r dɛr. Kɛ kuäni yi lɛ. Mi yiëë kɔk bi bo̱r di yɛ kuɛn loc ni kä thuk kɛ kɔk ni bi yio̱w ɛ cam. Kän ka thi̱n ɛ ɣɔ̱k kän ɛ gaat nuɔ̱ɔ̱r ɛ bi wä ko̱r ɛ kän kɛ wä ŋot bi kän kɛ cam. Bikɛ tëk ɛ kɛ nyieth. Ti ta̱a̱ŋ mi go̱o̱rä thil i̱ ta̱a̱ŋ mi bi wec luäk. Cɛ cuɛth ni waŋkun yɛn thärkun ku la tɔ̱ɔ̱c kä messenger cia nin. Thärkun la kɛn a tɔ̱ɔ̱c kä messenger wiaa niɛn raar bi tharun kɛ tɔ̱ɔ̱c kɔr bär ɣän ja̱a̱ŋ. Ɛ raan ni ci yɔt kä go̱o̱rä. Cɛn a go̱r. Nyieth kɛn kui̱ ŋɔaani. Jesus, amen. Aw, cäŋ nyani, ji̱n bi ŋuaŋ bi dual. Ɣän jakä Kuoth mi leny buɔ̱mdu. Mi cä wä marɛ tëë mar ti leny mar luɔ̱ny. Kuth dee mi ca jɛ cɔl wä wu. Lɔ la bi dee ɔw cäŋ nyani. Ji̱n bi ŋuaŋ bi dual. Ɣän jakä Kuoth mi leny buɔ̱mdu. Mi cä wä marɛ tëë mar ti leny mar nhial. Kuth dee mi ca jɛ cɔl wä wu. I nearly forgot. Ji̱ lar, thank you, well done. Ciɛ ma ji̱n cuɔl biɛ lual luek rɔɔdu ji̱n ku ciötdi ku lar ji̱n. Cuɔl biɛ lual luek rɔɔdu. Cuɔl biɛ lual ci ji̱n gua̱n yɛ thok. Ɛ cuɔl biɛ meydu cuɔl biɛ lual ciɛ bi nyɔk lɛ ji̱n luek rɔɔdu. Nonsense. Yɔ ciɛ cuɔl biɛ lual gua̱n yɛ thok ji̱n. Ɛ meydu mey ci ka̱m cia ka̱m ciötdi ci nya guäth. Jiɔk jɛ ciɛn ɛ go̱r. Ɛ kuɛn mi ŋäth. Ci jiɔn ɛn wi̱i̱ yɔt kä bi ciötdu lar. Ji̱n cuɔl biɛ lual luek rɔɔdu. Ci jiök kuanɛ jɛ cien go̱r ɛ kuën cien go̱r relationship. Ŋäthi ŋu go̱r mɔ. Ci jiök nɛn wi̱i̱ yɔt ɛ nyɔk bi ciötdu lar. Ci nya guɛ ka̱p cuɔl biɛ lual wun cien go̱r kɛ cɔw. I respect you enough. Now you want to ruin my video, right? Bi kueth ilɛ. Ɛn a cuɔl ɛ kuën in ŋuɔ̱th ŋuɔ̱th. Mi ji̱ kuäl ɛn nya guɛk lɛ kuɛn ɛ cuɔl lɛ ka̱m. Ci jiök go̱o̱rä cɔw mɛ ci jiök yɛn go̱o̱rä cɔw. Ɛŋu go̱o̱ri nyɔk kä? Ci nya guɛk luek ɛ cuɔl biɛ lual lun ciɛn ɛ gɔ̱r ca la̱r ɛ ciɛn ɛ gɔ̱r. Ti yɛn kä mi ciöt kä Facebook tɔ. I respect him enough. Ci nya guɛk yiec ka̱p ɛ cuɔl biɛ lual lun ciɛn ɛ gɔ̱r ɛ cuɔl biɛ lual ɛmɛ. Ɛn a nyieth. Na kuën kuɔk kuën ŋuɔ̱th ŋuɔ̱th i̱ lät. Bi kuën wi̱i̱ nyɔk yɔt kä. I will deal with you. Luek rɔ. Ca ruac kä Messenger. I respect you. Ci jiök ciɛn go̱r. Ciɛn go̱r relationship. Bi video rɛ bi nyuɔn kɛ nyieth kɛn kui̱ny ŋuan ɛŋu. Luek rɔ. Mi ji̱ kuäär ji̱ ka̱m wee nyɛ thok kɛ cie nya guäk. Bi la video rɛ bi nyuɔn i̱ puc. Kui̱ny ŋuani yɛn a ben a moc ɛ headache. Mi yɛn kuëë nyier ka ro̱l buny kuɛni. I respect you. Ci yɔt ni ci video di nyuɔn ka̱n kuet ɛn te bä ku pua̱r thaar nyɔk rɔ yɛn mi ŋi̱i̱c ŋɔak. Go̱r män mi ŋa̱th. Luek rɔ. Yɛn a ben a nyuɔn kɛ nyieth. Bia ran jek tëk kun mut bia video dɛ bɛ nyuɔn bia ran dɔ moc kɛ high blood bɛ ŋuaŋ bɛ kɛc for no reason. Thɛ jɔw di go̱rɛ right now. Luek rɔdun. Wee nyɔ yɔrɛ bi kueth cɔ nya cɛ caŋ nya go̱r yɛc. Ci kam kui̱du ciɛ lo̱k. A mi cien thuk la video bi bɛ lɔk bi yɔt bi kueth bi bɛ lɔk. Kui̱ ŋɔak. A cuɛl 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 a kɛ go̱r män. Jesus, amen. Oh, tanyani, ji̱n bi ŋuaŋ bi dual. Ɣän jakä Kuoth bi leny buɔ̱mdu. Mi cä wä marɛ te mar ti leny mar luɔ̱ny. Kuth dee mi ca jɛ cɔl wä wu. Ɣöö la bi dee ɣɔw cäŋ ɛn ji̱n bi ŋuaŋ bi dual. Ɣän jakä Kuoth bi leny buɔ̱mdu. Mi cä wä marɛ te mar ti leny mar nhial. Kuth dee bi ca jɛ cɔl wä wu. Ɣöö la bi dee mi ti ɣal kä cɔdu. Kɛn la dual kɛ ɣöö la mari. Jɔwdu tekɛ cidi. Bɛ jɛ la dee wä kuay. Bɛ jɛ la dee wä didi. Ri ŋuani dial. Kunyal thilɛ mi dee par kɛ ji̱. Mi ti ɣal kä cɔdu. Kɛn Tëkɛ mɛ jɛ kɛ jɛ kä kuth. I̱ cäŋ cuŋ i̱ nhiamda lo̱k ban tɛr. Ji̱n bi thol bi thol. Kuthda mi cɛ wä gakɛ. Kuth gueyni diaal a dualkɛ. Kä mi cɛ wä yualɛ. Kuth gueyni diaal a bitkɛ. Dee kul dual kä ŋuan. Kä ta̱a̱ kɛ Kuoth mi leny buɔ̱m dɔw. Tëk mɛ jɛ kɛ jɛ kä kuth. Kɔn wä ani kulɛ nyier kɔn la tɛt ini yɔn den. Dee ni la luɔm kui̱ bär dee kɛ la duɔr. Bat ca ni nyier wa ŋun ni ŋuak nɛn. Yɛn ji̱ luɔm ni niak rɔ. Especially yɛn wuni ni dak luɔm. What I saw this morning. A tha̱a̱ŋ guɔ̱n kinap, a tha̱a̱ŋ guɔ̱n rial. Yɛn ji̱ män te män kui̱ bär. Cien bä in detail kɛ kɔn nyan ni nyier. But watch out, yɛn ji̱ luɔm ni. I'm not gonna talk about it. I already say it. I̱ cäŋ cuŋ i̱ nhiamda lo̱k ban tɛr. Ji̱n bi thol bi thol. Kuthda mi cɛ wä gakɛ. Kuth gueyni diaal a dualkɛ. Kä mi cɛ wä yualɛ. Kuth gueyni diaal a bitkɛ. Dee kul dual kä ŋuan. Kä ta̱a̱ kɛ Kuoth mi leny buɔ̱m dɔw. Mi ti ɣal kä cio̱du. Kä la dual kɛ Kuoth a mari. Jɔwdu tekɛ cidi. Bɛ jɛ la dee wä kuay. Bɛ jɛ la dee wä didi. Rɛy ŋuani diaal. Kuoth Nhial thilɛ mi dee pa̱r kɛ ji̱. Mi ti ɣal kä cio̱du. Kä la dual kɛ Kuoth a mari. Jɔwdu tekɛ cidi. Bɛ jɛ la dee wä kuay. Bɛ jɛ la dee wä didi. Rɛy ŋuani diaal. Kuoth Nhial thilɛ mi dee pa̱r kɛ ji̱. Oh, cäŋ wä wi̱i̱. Ji̱n bi ŋuaŋ bi biɛt. Ɛn ta̱a̱ kɛ juec kɛ min gey naath. Mi cɛ wä gakɛ. Tëë mar ti leny mar nhial. Duŋdi̱t mi ca jɛ col ɣɔw. Ɣɔw la tëë ni̱n ni̱i̱t. Duŋdi̱t mi ca jɛ col ɣɔw. Ɣɔw la bi dee. Oh, wä cäŋ wä wi̱i̱. Ji̱n bi ŋuaŋ bi biɛt. Ɛn ta̱a̱ kɛ juec kɛ bin gey naath. Mi cɛ wä gakɛ. Tëë mar ti leny mar nhial. Duŋdi̱t mi ca jɛ col ɣɔw. Ɣɔw la tëë ni̱n ni̱i̱t. Duŋdi̱t mi ca jɛ col ɣɔw. Ɣɔw la bi dee. Mi ti ɣal kä cio̱du. Kä la ɣal kä Kuoth a mari. Jɔwdu tekɛ cidi. Bɛ jɛ la dee wä kuay. Bɛ jɛ la dee wä didi. Rɛy ŋuani diaal. Kuoth Nhial thilɛ mi dee pa̱r kɛ ji̱. Amen. Mi ti ɣal kä cio̱du. Kä la ɣal kä Kuoth a mari. Ɛŋu nööŋ kɛ guamɛ kä comments? Kä ji̱n mi yɔl bolɛ. What bring koko here? Don't delete it, nɔni jɔk nyɔk. Luny ni comment ni jɔk. Ji̱n wut in pay comment, ji̱n bol in pay comment. What bring koko in my video? Ji̱n, why? Did you see me talking about koko? Bring it, bring it again. Why do you delete it? Kɛn yɛn ɛ luɔt rɔ di yɛn ɛ kɛ bär. Kä yɛn ɛ gua̱c kɛn a yɛ gua̱c jiɛ kɛ bul. Mi tëë mi go̱o̱ri kä ŋu ciɛ nööŋ la ji̱n wi̱n nööŋ ni koko. Luny ni comment jɔk bol ni pay comment. I want to see your name again kɛnɛ comment du. Don't delete it. Ma ciɛ nɛn la video tɛ mɛ la dɔ kui̱ Koko. Koko, please, my brother. Wala group di yɛ luäk ɛn ciɛ ɛn wut. Ciɛ ɛn wut ɛn ciɛk. Mi can tekɛ misunderstanding a kam ni kɔn ji̱. Ala group di yɛ luäk. Koko. Ala group du di yɛ luäk kɛ ɛn wut ɛn ciɛk. Can mi tekɛ bip kɔn ji̱. Misunderstanding la tuɔɔk i̱ tuɔɔk ɛ kɔn ji̱, that's it. Ca bɛ luäk nɔ ca nɛn kä live video. Bi kuruth ben bɛ ben gɔ̱a̱r. Ɛn ciɛ ɛn wut. Ɛn ciɛk. I don't like this. Nɛ ku ji̱n kɔ group du. Jiɔŋni kɛ nyan ciɛ misunderstanding kam ni kɔn jɛ mi bi lat kä video kä bi lat dɛ. 'Cause I'm tired. Mɔ TikTok luk in dun mi lɛt ba ciöt bi gɔ̱r thin. Why? Ɛn ciek ciɛn wut. I'm getting sick and tired of this. Koko bi video rɛ wä jek ala nɛ kudi yikɛ luɛk. Yɔ̱ŋ ci rɔ duɔl kɔɔru. Ɛn ciek. Mi yɛ mi di ci ru nya cäŋ cäŋ. Misunderstanding cɛ tuɔɔk. Kam dee kɔn ji̱ kɛ kɔr män la cɔw a tɔ̱w yɛ kɛ ɣa̱n di wɛɛri. A misunderstanding kam dee kɔn ji̱. Ɛ lɔ nɛy din ca rɔ lɛli kɛ group du. Ɛn ciek. I don't have time to have beef with man. Okay? Group du luekä. Ca bia lo̱w nɔ ta̱a̱ kɛ nyin tɛ kɔn latdä ba cuti bi ŋɔr. I don't like it. Cɛn a nhɔk. Koko, please, luek company du. Mi tekɛ kɛ nɛy ti ba nyin wi̱i̱ a gɔ̱r gɔ̱r kɛ thi̱n ɛ kä wä kä wun ti yɛn kɛ beef yɛn kɛ. Ŋän ɛn ciɛn ciek nɛn ti yɛn kɛ ko̱r. Ciɛn ŋän go̱o̱r yɛn. I have no business with Koko. Ji̱n Koko, please, nɛmɛ ko̱r bi address. Bi address. 'Cause I'm tired. Ca bia lo̱w ɛn te duŋ nɛ mi dɔŋ mi latdä ba lac nɛ bɛn cross kɛ ciötdu. Mi ku enjoy cɛn enjoy. Okay? Mi ku enjoy min la rɔɔdɛ ŋän cɛn nhɔk. I don't like it. I don't like back and forth. I don't need this. Nɛɛku bet kä video. Mi wä wi̱c ko̱o̱r te nuɔ̱ɔ̱r thi̱n wee wä ko ben address kä Facebook. I don't want them to attack me all the time. Kiɛn dee tekɛ kec kɛ kui̱du. I don't like it. Useless ni ci rɔ kueŋ kɔɔr, they call themselves men. Kä bi ŋä ben attack every day kɛ ciötdu, what for? I don't like it. Ciɛn nhɔk. Ciɛn nhɔk fic misunderstanding cɛ tuɔɔk kam ni kɔn ji̱, that's fine. A kam ni kɔn ji̱. But company du a ci wun kɔɔr. Ciɛn nhɔk. Mi cäŋ cikɛ ji̱ kä live video kan ciötdu mi wä gɔ̱r kä live video ni kiɛn. Kɛ min ci tuɔɔk ɛ ɣän kɔn ji̱ ɛ ciɛk simple. Päl kɔn ɛ ɣän kɔn ji̱ kɔn ku kɔn continue kam ni kɔn ji̱. Ca bia lo̱w ɛ ɣän yɛn kä Facebook ba ciötdu bi gɔ̱r. Ɛ lɔ ri̱wdiɛn a kueth. What for? Ɛŋu ci tuɔɔk? Jɛn kɛ kɔn ɛmɛ go̱r bi ta̱a̱ dɔ pa̱a̱r. Ti ti kɛn ni yɔ ba duɔ̱ɔ̱r kuɔk thin nɛ raan ɛ yɔ cɛ kulɛ wä jiɛɛk. Bɛ kulɛ wä regret. Ŋän ciɛ ram gɔaa ram jiɛɛk. Ŋän ciɛ kɛn ŋän ba ciɛ ram gɔaa ram jiɛɛk. I do believe kɛ you know. Cin nhɔk. Ca ŋa ba jiɛk lat ni business ni bi ti go̱o̱l. Ba i̱ bi nööŋ kä history dɛ mi lat dɛ thil i̱ mi kui̱ concern thin at all. I don't like it. Yɛn company Koko wiaa kä wun den tekɛ bip kɛ Koko. Ŋän ɛn ciɛ kiɛn wut. Ɛn kɔn Koko. Cɛ tuɔɔkä nɛ, cɛ tuɔɔkä nɛ, that's it. Mi na kɛ ba ŋun naŋ ithin. I don't like this. Mi bi yɛn nian kun a pär wee thäri kun. Bia ben a tɛk kui̱ Koko luek rɔ̱dun. Cua ŋa nöŋ a language mi kan go̱ri bä kä language mɔ cɛn a nhɔk. La riɛn la jiɛc nhial. Cɛn a nhɔk ɛlɔ̱ŋ. A la buŋkuni kun a math yɛn a ro̱l buny math kä wuni cuay kä math. Ɛn ŋän ciek kiɛn wut. Kiɛn bia luŋ yan in a live video bia ɛ TikTok tian in thin bia Koko bä ŋɔr. Ɛ la video Facebook bia kööp kööp in gɔ̱r. What for? Why? I don't like it. La a do̱p ɛ ŋɛny nyɔk dee mi jiɛk lat cin nhɔk. Ji̱n koko ku nɛ ku luek. Kan mi wä attack kä nyin kɛn kan mi wä attack. Cin nhɔk lɔŋ kɔn gar wec ka̱a̱ŋ ni dony ni yi jiac kɛn cuɔk bieyni kɛ di̱i̱du. Cin nhɔk la riɛn la jiɛc nhial mi ci lat cin nhɔk. I don't like it. I don't fucking like that. I don't like it. Min ba nɛn cien bä kɛ gak. But mɛ a ciöt bɛ ko̱ ko̱ bä gɔ̱r kä video ti tiɛm la nyiɛɛr thi̱n. Ŋäth yɛn. Ci jɛn reason ben kä la video mi dan. Cien bä kɛ gak. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛn dee ɣöö dee ciek wun näk ɛn ciɛ ŋäc. Ku du tëë dup ti ŋuan näk kɛ kuɔn cua kuŋ mi cien go̱r. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n dee ɣöö män näk kɛ wun ɛn ciɛ ŋäc. Ji̱n koko, please. Ala company du. Ciöli kɛ meeting kä Facebook. I don't want them again in my comment section. I don't like them. Cɛn nhɔk. La wee ŋɛ̈ny ni̱n kɛ ji̱. Ram dee moc problem dee ji̱n. Ca bia pak ni dum ni diaal kä internet, ci cop kucɛ koko, ci cop kucɛ koko. What for? Can ni nya bänɛ kuaŋ wä yɛn a luɔm yɛ kɛ can diet wi̱c car. Ciötda la gɔ̱r ni kä comment section ni diaal. I don't like this. Cɛn nhɔk. Luek rɔ̱dun kɔɔr. Cɛn nhɔk. To be honest, cɛn nhɔk. I don't like it. Ji̱n koko mi cɛ lɛ la ti cum like a third kɛn company kɔn ni ku kɛn yuaŋkun kɛ taapkun. I don't want your name in my comment section. I don't want it. La wee min cä lo̱k mëë ci la̱t la ben nyɔk rɔ ti̱r wi̱i̱dɛ nyɔk. Cɛn nhɔk. Luek rɔ yɛn company koko cɛn jɛ go̱r.